Sin problema, Miki. Minta. Sí. Saime bussipileti ja randa sõita. Saime bussipileti ja randa sõita.
Miraflooresesse, mis on Lima üks selliseid kaunemaid piirkondi. Kalle läheb millegi pärast üle selle rinnatise, ma ei tea, kus ta minema hakkab. Aga noh, eks ta ise teab. Ja kaugemalt paistab siis vaikne ookean. Aga ei ole huvitav maja on ehitus järgus alles. Et selline on meie maja teine külg. Kui mu isas töötud Eesti, et ilus siis töötel. Thank you.
Nii, uus helikopter siis väikse kukalähetuuga ja do it yourself kartulisalatiga. See tuli see majonees panna ja siis ära segada see asi. Ja täna lähme, ei tea, vaatame linna peal ringi kukkuma. Reet proovib nüüd siis kõmmelikku mõtset. Punasena asiakki. Ja keda on? Ma nägin selle punast maitse müügil. Jaa, ma nägin ka. Aga kuidas maitse on? On siis maitsile. Ma ei tea, kas ta on maitsi on nagu paha ära. Jaa, asja tuleks jõuda.
sellel kell 4, et minna päevasele tuurile Estlandistasi. Hakkame saarele sõitma, siis tehti mitte küpsiste maitsmine meile. Olete Peru Galapagose saartel.
tehas on siin kõrval siis või? Ongi vist juba. Tunne tüle. Enamus maju on siin nagu lõpetamata, et mingi pardad püsti jäetud. Ka see veinitehmis, ka see on nagu lõpetamata. Metrobussisüsteem Limas on
kasutatud 20. aasta lõpus. 2020 siis kui vaadata nii, siis nüüd on nii tihti tööpäeva. Ja nad on tavaliselt nii tõlised sellise istumid. Kus päeva täna lendame kuskossa siis. Saime hotelli vahetuse jällegi, aja hotell oli välja müüdud ja sama keti teine hotell, mis on näiteks kallim. Saime siukse Inka stiilis elamusega hotelli. Tänu sellele välja müüdud hotellile sattusime nüüd Cusco vanalinna. Autoga ei ole nagu plaanis siia sõita, kuna siin ei ole parkimisvõimalus ega midagi väga. Kildi silmest ära, nagu oleks mingi, ma ei tea, traagi tarvitanud. Huvitav, et siin on majad nagu katusega ja nagu mitte nagu seal Liimas olid. Või, no, eks siin on ka sellised maju, kus on torakad välja straadid. Ja, need majad on enne uuse seaduse ehitatud. Uued seadused ütlevad, et kui maja saab katuse alla, siis tuleb hakata maja maksu maksma, kinnisvara maksu. Kui sul on aknad, mis vaatavad naabri aia poole, siis tuleb ehitada suurtad naabri maa poole, siis tuleb ehitada nii suur aed, et sa ei näeks seda naabri maad. Inimestel raha ei ole ja siis nad ehitavadki majad nii ainult tänava poole akendega, et külgedel ei ole aknaid. Ja nii on Peru ja ka Brasiilias ja paljudes Lõuna-Aafrika riikides. Ei tohi maja valmis ehitada ja sellepärast on need
muide ka Egiptuses oli vist niimoodi. Vist jah. Kairos oli sama teema. Jah, igal imelikas kohtades. Nii kui oleks sõda üle käinud linnast. $300. $400. $300 for deposit, okay? Yeah. Give me exactly this notice back. Okay. Kõrgmastiku tõbi. Karm. Tuud ei saa magada, aga minagi väga. Hotell on see puhkinko stiilis. Toit on lihtne. Aga puuvile valik on kuidagi väga suur. No, see on see puuvile proovid. Nyt hakkab nüüd uut kõikiline sooli. Kõda on otsib. Olen torem sõinud. Nii hea te oleme. Kus me seda proovisime? See on hea. Aga ei olnud hea, aga see on hea ja kõps. See on kõrge sõrit mängu. Kõik autod peavad ümber tee ja mõlemast otsast suletud. Ei saa puud ja puud on kinni, mitte midagi. Demonstratsioonid. Ei saa liikuma siit jälle, on mingi blokkaad teel, rekkajuhid seisavad ja rikkuvad meie puhkuse ära. Suured protestijad. Jälle mingid meeleavaldajad, proovisime teist teed mööda minna. Tuli politseiauto siia, aga mitte midagi ei toimu vist. Nagu juba reibu muutin. Jah, kui on vaata, tundub ilusti. See poliitiline on tõsiselt. Kui on tõndiks ilus. Mitä on sinun sinun?
piiritud kõrgelt. Alpakaga ei tea, mis tollega, aga see on lambaid pangud. Tõsiselt ilmas. Siin pole neid kivitossid vajagi või need märad sa jäänud? Nagu nii barrikaadid. Kuni barrikaadid. Kõttes on kelle viis läbi kuus juba ja kuradi no, meil on sõidetud 78 kilometrit 220. Ei täna 120 on jäänud. Siin on ka viivail paar on peal, ei pärakinud. Äkki saab nüüd liikuma. Püsida, kes saadetab mingid kirja. Jõudu nendel bussidel selle kivivõnikate vahelt edasi sõita, kus ma tulin. Kus see on tumega tulek? Ei suurda. Kell on 21.45. Ta hakkab siin midagi toimuma. Tuli palju autosid juurde. Midagi toimub. Uus hommik. Esimest korda sai ööbitud autos. Kärgjad peavad jälle oma miitingud seal. Terve öö, lasti ainult paar kiirabi autotest läbi üle, olid kõik tagasi. Järjekord on meninud, et ma ei tea, kui pikaks kilomeetrid, et juba vaatame siin, et üks mäki tee 100 kilomeetrit pikk. Et ma päästaks oli korra, aga 100 kilomeetrit sõita esimese teise käiguga mingi rõhkuda ja see on väga karm. Mõigi 300 kilomeetrit vaja sõita. Eelsega sõitsime 100 kasulikku ja 100 mitte kasulikku kilomeetrit. Et peaks tegema veel mingi 150 ringis, et 450 kilomeetrit mägi teed. Ja nii sõida enam, aga ärdjad peavad seal oma kõne, et ähvardavad autosid kividega lõpida. Thank you.
hästi kõrge. Et on kõik selle ala siis nagu kinni piiranud. Lähme tagasi siis. Mis eile õhtul käis tegelikult tõisi ja mulla vallis ja silla peale. Mõtlesime, et lükkab kivid laiali. Korra teided, täsjad puuraiteid. Enne, et sul seda siin oleku aja kummitanud. Saime meilevalt võtta seast kohaliku kiidi, kes läks nüüd läbi rääkida. Kuidas me kuskusse saame, aga kui on tüüd õkke peal, siis räägime seda tõkistaati. Võib-olla näidakski siin, ootame kasvust neid lastaks läbi. Kõik, kaaslane, kes lubas läbi tõkket aidata meid, aga no koosõnneku ajal ei saa või aidata, sest tekiteks viha inimestes. Jälle kiirabi jooks võetakse ära, nad tõkked. Compañeros, así estamos, compañeros.
Miiting on kestnud juba tunde ja viimane tund on selline vaikimise tund olnud. Saime ikkagi sealt rõõtlukist läbi ikka kuidagi. Kohaliku abiga, kes rääkis seal mitmed need võimalt tehtsid läbi neid. Üks tegelikult kommentaarid, see tõrnatu laade, see tõrnatu laade sellele, kus kohal on nagu mäe, ülgemööd on. Ja just mingi tund varem tellisime selle ära välja ja olemegi sees. Aga siin see tellitada on see, et siis peab vara välja ka mõlema. Mingi kell. Kümme on juba välja peab mõlema. Et siin Hiltoni tee ja kohvi valikus võib leida ka kuka teed. Pole midagi selles imeliku. Ja nii, peale oskeid vintsutusi olema siis lõpuks Hilda Hiltor, Päärga, Ninna, Pelli, Kuska linnas ja oleme hommikusel ülevas. Väga ritarik. Sai hästi välja magada ja kõrgus haigus natuke hakkab välja tagast tulema, aga loodame parima. Väga tippa. Selline on siis oli Hiltoni aed ja Kõrts hotelli aed. Hotellis on kuidagi vähe rahvast ja aed on kuidagi räämas. See on siis nagu see Hiltoni aed. Kus ma tean, millal rong tuli?
tuleb. Siin ei käi praegu rongid. Bussi järgi. Eks ka saad? Jah, aga see ei ole tee. No, jah, nüüd tahab siia tulla. Sa ei saa ju läbi siit ju. No, ma ootasin läbi lasta. Muidu on teine Kolumbus, kas auto minu järgi ootad. Jälle mingi räige liiklusunnik. Liiklus käib. Siit tõb pimedas tõgasi tulla. Me ei pea hotelli võtma ju, me võime hotelli võtta lennujaama juurde, me ei pea ju miks vana linna võtma seda. Sest meil on... Jaa, me saame ümbert kuskilt äkki sõita. Jah, meil on vaja olla lennujaamas hommikul kell 8, et auto ära anda. Koduloomadeks on lambad ja kukkeed. Lõpuks oleme sattunud õigesse kohta, kus ikka saab liikuma ja oled obedeid tee tõkkeid. Palju rahvast. Alpaka beebi ja vaha kõtta siis üks. Osas on igatsugused vanaaegsed ehitised, kuhu ilmselt peaks saama tasuta ronida. Aga võt pole õrna aimu, kas viimase 1000 aasta jooksul on keegi sinna roninud. Demonstrandid. Kõik rahvariidid selgede mõned. Kampsuni nüüd, kaks kampsunit alpaka villast.
on metsik valikum suht. Seda viskand roha on kahe kamsi nõnd. Et meie uus hotelli tuba, kuna sõhtuks on selline, siis... Ja kuna mina olen Hotelscomis kuld klient, siis minul tuli teada, et teil on kuld klienti staatuse puhul tasuta hotelli, mida ka siis lõik lõpuks ei näe. See on minu vein, ma tõstsin ta laua peale. On küll päriselt on Ma teha, mul oli kõrjad, kus see on siis? Reedan juba pool tundi üüri, nüüd hotelli toon radiaatorit, ei oska sellegi midagi peale hakata. Ta on pigem nagu sooja puhul, aga ta ei saa... Ja nime kõike? Soojaks ei lähe, et sooja puhul kui maad siit kõiksest. Nüüda kui on siis tõsast. Ehk et on kõrge. Ainukes võib on, et siin ette tellimisel. Rootsi laud, nii eks see mingid. Sõike laial alal on madalad majad sõikest aedadega. Siin on kohe täitsa hotelli tarbeks, kas sa oled enda taimed? Kus asjad? Kunnas, kõrge kuu on täis. Sitruunise. Sitruunid. Jaa, aga kas see on sitane jaa või? Jõlged vaadad. See on hotell, mille hoovis on kirik. Kõik on meie hotelli. Nüüd oleme Uru Pambas, jah? Siin me näeme siis uut 30-koruselise pilvelõhku ehitust. Esimesed 4 korust on juba valmis ehitatud. 5. ehitamine alles käib.
Sireeni maha võtta autos. Ma ei teandud, et see on ka laul, et me oleme ta lapsed. Peab kohe uurima, Michael Jackson on Inka tõrgeda. Vaatame seda kummavee allikat, kust see sool kõik pärineb. Ja nii väikese allikas ongi, kus seda soola välja toidab. Aga kus see mäe, siis tuleb see kõik sool niimoodi aastat on, et see otsa ei saa kõda. Maitsta. Tahaks kohe juurde. Ja kui läheb nimelt, kui tekis küsimus, et kuidas see soolakaevandus siis teemas kõik on siin ühest liigist teise saa lastakse või liigist.
tiik tehakse tühjaks ja siis on nüüd võtta vaja tiik on kuskil tagapool, kuidas see vesi sinna saaks. Siin on muidugi kaval leiutis, et WC on ja saab aga nii-öelda priinist suure ekstraheerida. Ostame siin sukulaade ja suveniiri. Väike sukulaade, 3 tükki saab 2,5 eurost. Gracias, amigos. Sí, tuleme Marase linnas. Sõike. Ja istus me. Tüdruk müüb siin sokolaadi, see samal ajal piinab siin teist last. Ei oskagi siin linnas muud teha, et hakkame vist lahkuma. Tõesti paistab see lumine mäki nii lähedal olen. Seal küll praegu ei tahaks. Ei saa. Esiteks oleks mähe haigus. Esiteks oleks jube külm. Kumandaks ei teaks, kuidas olla saab. Ma näiteks nüüd lambakarja või. Mm-hmm. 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 Mm-hmm.